Camp, PS kaparlo Rongmandu Pathu Aklam along pini Sixth Schedule Awareness LA pen mass joining ajaimek kedengpon along BJP asok abul kangraipon. Nijang Karbi Anglong number 3 Chinthong constituency avaikang arlo Umchiken PS kaparlo Rongmandu Pathu Aklam along APHLC arat chari asong pen Sixth Schedule Awareness lapen mass joining ajaimek kepamanpon. Bangso ajaimek along APHLC Central Committee pen lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Samson Teron, Rajen Timung, Kursing Timung, Bikrom Hanse anparta klemrapet kethe keding atum chetongdun. Sixth Schedule aphuthak adui ahoi ke aphuthak lapen kevangji MP election kelikji ahut koson pensi APHLC asong pen chepahaiponji ma than pachinipon. Mass joining along 139 adon chepa-okdun dunsi armu amethang asong aphan ning chethe kave ajoksi chepa-okdun rintilo. Lasonsi mesen pen mei pachunpon. Lapen CC Sondro Teron ahin pen kedamtang Bajongkiri Pathu Aklam along BJP mass joining ajaimek kebipon ahut MAC Avijit Kro kaningjepon ke Chinthong constituency ke BJP pen kaprek aparty ke avelo pu pen pini Sondro Teron ahin pen lamvoi kepipon. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! APHLC pahai nangma? Pahai nang, pahai nang! APHLC pahai nangma? Pahai nang, pahai nang! APHLC pahai nangma? Inglong aso pangtang nangma? Inglong aso pangtang nangma? Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity, APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Chinthong homosti arlo dak Rongmandu Aklam along dak Chinthong Constituency Committee pen patirpi ponsi dak kachepahamphang amei lapen cherok-tok amei padoponlo. Labangso amei along abang pini kadokave adon 139 arat ke pini chet dak jakong nangpidunlo, pini chehamphangdunlo. Lasi dak adon pulotangte dak dolang, lasi labang 139 pu abang kali dopiklang. Lasi dak birta kelong abang ke kedamtang MAC election ahut APHLC atum abang ke dak ke ngarpik hangyang pu, lasi pini abang ke dak ke isi dak arong arat si dak ke aplang che-oiplang asonsi pini dak ke theklonglo, si nelitum song ahin pen tame lake ning arongpik hangyanglo. Lasi neli kedamtang neli ta puver titi, dak ilitum aphai kechan dak laso asong along mei thai kadokave kechan labang ke lake kehaiji angthek hangyanglo lake. Lasi kadokave pini Karbi Anglong arat dak nangkelangdun atum an aphan neli ahin pen kachiningriji abang ke haiji ma haihe ma pu alam abang nelitum ning arlo sat aning ibi chibiri. Thong along abang ke akaprek aparty ke avelo, BJP detlo pu, laso aphuthak an ahok lo. Lake Abhijit Kro kaningje masi chobailo. Athe alangli ke Chinthong rong atok ano alangli phri re. Alangli ke ha Diphu si do. Halaso arni ta nelitum Langtuk apam alongsi meeting bi pulo. Amat alangli workers atum gundagiri pen nelitum aphan hadak adim nangchibor-idetsi nelitum sai jok dak Singdoloi along nelitum dak mass joining deng. Halaso arni ta alangli kaningje arni masi nelitum don 170 armu nelitum along nangchepa-okdun. Lapen pini lethot ta ladak don 136 dak.